Le jour où le notaire a prononcé ces mots, le monde s'est effondré sous mes pieds comme un vieux pont de pierre sur la Durance. La maison familiale de Saint-Rémy de Provence est léguée à votre sœur Sophie Moreau. Ma voix a tremblé. Un cri étouffé dans ma gorge. Tandis que les yeux de mon père, Henri, évitaient les miens. Et que ma mère, Marie, serrait son chapelet comme si prier pouvait effacer l'amour que j'avais osé vivre. Parce que j'aimais une femme Camille. Ma Camille et que, selon eux, je devais rester discrète. Il m'avait rayé de l'héritage, me laissant nue face à l'hiver qui s'annonçait. Avec pour seul bagage le poids d'un secret que j'avais cru pouvoir murmurer sans que le ciel ne s'écroule. J'étais Élise Moreau. 35 ans. Née et élevée dans cette Provence aux champs de lavande qui sentent le miel et le regret. Où les secrets poussent comme les vignes sur les collines. Toute ma vie, j'avais été la fille aînée fiable. Celle qui réparait les toits de tuiles ocre après les pluies torrentielles. Qui cuisinait les ratatouilles pour les fêtes de village. Qui écoutait les plaintes de mon père sur ses vignes ravagées par la sécheresse sans jamais lever la voix. Sophie, ma cadette de 7 ans, était l'oiseau libre. Celle qui partait à Paris pour des études d'art qu'elle abandonnait pour des amours éphémères. Revenant toujours les mains vides mais le sourire éclatant. Nos parents l'adoraient pour cela. Cette légèreté qui masquait leur peur de la voir s'envoler pour de bon. Moi, j'étais l'encre. Invisible et solide. Jusqu'à ce que Camille arrive et que mon cœur se mette à battre au rythme d'un tango interdit. C'était il y a 3 ans. Lors d'une foire aux olives à Arles. Sous un soleil qui dardait ses rayons comme des accusations divines. J'avais 32 ans. Veuve depuis 5 ans mon mari. Un fermier bourru nommé Luc. Emporté par un accident de tracteur. M'avait laissé avec une maison vide et un deuil qui n'était qu'un voile sur le vide plus profond de mon âme. J'errais entre les étals. Humant l'huile verte et poivrée. Quand je l'ai vue, Camille Laurent. 30 ans à l'époque. Une Parisienne exilée en Provence pour fuir les néons de la capitale et les amours toxiques des boîtes de nuit lesbiennes. Elle vendait des bijoux artisanaux. Des pendentifs en argent martelé ornés de motifs celtiques qu'elle forgeait elle-même dans un atelier improvisé au fond de sa camionnette. Ses cheveux noirs, coupés courts comme un défi au vent mistral, encadraient un visage aux pommettes hautes. Aux lèvres pleines qui s'étiraient en un sourire espiègle quand elle marchandait avec un vieux paysan. Nos regards se sont croisés sur un collier en forme de croissant de lune. Et le temps s'est suspendu comme la poussière soulevée par les sabots des chevaux camarguais. Ça vous irait à ravir. Mademoiselle. Avec ses yeux verts qui capturent la mer. M'a-t-elle dit. Sa voix un ronronnement bas. Teinté d'un accent parisien effronté. J'ai rougi. Payé 3 fois le prix. Et nous avons parlé pendant des heures. Assise sur une couverture usée. Partageant une bouteille de rosé tiède. Elle m'a raconté ses nuits solitaires à Montmartre. Où elle peignait des nus de femmes enlacées pour exorciser la peur d'être vue. D'être aimée. Moi. J'ai avoué pour la première fois à voix haute que Luc n'avait été qu'un rempart contre les ragots du village. Que mon cœur battait secrètement pour les courbes douces des silhouettes féminines dans les tableaux de la collection familiale. Ce soir-là. Sous les étoiles qui perçaient le ciel comme des regards complices. Nos lèvres se sont effleurées. Et j'ai su que j'étais vivante. Mais la Provence n'est pas un pays pour les amours qui défient les clochers. Saint-Rémy. Avec ses ruelles pavées où les commérages voyagent plus vite que le vent. A commencé à murmurer dès le lendemain. Élise et cette Parisienne aux manières de garçonne. Chuchotaient les voisines en pliant leur linge sur les cordes à linge tendues entre les façades roses. Mon père.
Henri. Un vigneron de 70 ans aux mains calleuses et au cœur fermé comme un vieux pressoir. A serré les dents lors du dîner familial. Qu'est-ce que c'est que ces rumeurs? Tu es une Moreau. Élise. Les Moreaux ne font pas les choses à moitié. Mais on reste dans le rang. Ma mère. Marie. 58 ans. Avec ses cheveux grisonnants noués en chignon sévère et ses robes à col haut qui cachaient les cicatrices d'une vie de sacrifice. A croiser les bras. Dieu nous juge. Ma fille. Et le village aussi. Pense à Sophie. Qui rentre bientôt de ses voyages futiles. Elle a besoin d'une maison stable. Pas de scandale. Sophie. Ah. Sophie. Ma sœur aux yeux bleus comme le ciel doux. 28 ans. Avec son rire qui fait danser les feuilles des platanes. Elle était revenue de Paris un mois plus tôt. Le ventre arrondi d'une grossesse imprévue avec un musicien flamand qu'elle avait rencontré dans un café de Belleville. C'est l'amour. Élise. Pas comme tes amitiés ambiguës. M'avait-elle lancé un soir. En caressant son ventre naissant devant un miroir craquelé. Elle ignorait tout de la profondeur de mon lien avec Camille. Ou feignait de l'ignorer. Préférant les illusions d'une vie hétéronormée qui la protégeait des jugements. Nos parents. Terrifiés à l'idée d'un bâtard sans père dans la famille. Voyaient en elle l'avenir, une petite Moreau aux joues roses. Héritière légitime de la maison que j'avais restaurée pierre par pierre après la mort de Luc. Pourtant, Camille et moi, nous avons tenté de construire notre nid malgré les ombres. Elle a quitté sa camionnette pour s'installer dans une chambre inoccupée de la maison. Sous prétexte d'une collaboration artistique, elle peignait mes portraits. Moi je lui apprenais à presser les olives pour en faire de l'huile parfumée au thym. Nos nuits étaient un feu d'artifice, ses doigts traçant des cartes sur ma peau. Nos souffles mêlés dans l'odeur de lavande séchée. Des murmures en français ancien qu'on inventait pour conjurer les peurs. Je t'aime. Élise. Comme la terre aime la pluie. Me chuchotait-elle au creux de l'oreille. Et je croyais que l'amour pouvait terrasser les traditions. Mais les fissures apparurent vite. Les invitations au repas de quartier se tarirent. Le curé. Père Jean. Évitait mon regard lors de la messe dominicale. Et un soir d'automne. Quand une voisine nous surprit enlacés dans le jardin. Le poison se répandit. Henri explosa le lendemain matin. Son visage rouge comme le vin nouveau. C'est contre nature. Tu déshonores ton nom. Élise. Et cette femme. Elle t'entraîne dans l'abîme. Marie pleurait en silence. Récitant des Ave Maria pour mon âme perdue. Sophie. Qui assistait à la scène. Les bras protecteurs autour de son ventre. Murmura, peut-être qu'Élise devrait réfléchir. Pour la famille. Réfléchir. Rester discrète. Ces mots devinrent leur mantra. Une chaîne invisible que je portais comme un scapulaire trop lourd. Camille. Blessée mais fière. Proposa de partir, on ira à Marseille. Ou en Italie. Laisse-les à leurs vignes aigries. Mais j'hésitais. Ancrée dans la maison qui avait vu naître nos rires d'enfants. Sophie et moi courant pieds nus sur les terrasses ensoleillées. Les mois passèrent en une danse précaire. Je cachais nos baisers derrière les volets clos. Inventais des excuses pour nos absences, Camille m'aide pour les comptes de la ferme, pendant que Sophie s'épanouissait. Son ventre grandissant comme une promesse de continuité. Nos parents. Apaisés par cette illusion de normalité.
Commencèrent à parler d'héritage. La maison ira à qui la mérite. Élise. Celle qui perpétue le nom Moreau sans tache. Je serrai les dents, ravalant mes larmes. Tandis que Camille peignait en secret un tableau de nous deux. Nus sous un olivier centenaire. Symbole de notre rébellion muette. Puis vint l'hiver 2024. Rude comme un mistral qui arrache les feuilles. Sophie accoucha d'un garçon. Jules. Aux yeux bleus comme les siens. Et la maison s'emplit de pleurs joyeux. Henri et Marie, radieux, voyaient en lui le sauveur de la lignée. Moi, je berçais mon neveu en cachette, sentant le sel de l'envie sur mes lèvres non pas pour l'enfant, mais pour cette acceptation inconditionnelle que je n'aurais jamais. Camille, sentant la tempête, me pressa, partons. Ma chérie. Cette maison nous étouffe. Mais le notaire arriva un matin de février. Sous un ciel plombé. Avec le testament rédigé en hâte après une réflexion familiale. Élise. Tu es toujours la bienvenue pour visiter. Dit mon père. La voix rauque. Évitant mon regard. Mais Sophie et Jules ont besoin d'un foyer stable. Toi. Tu as tes choix. Reste discrète. Et tout ira bien. Discrète. Le mot claqua comme une gifle. Camille, qui avait insisté pour être présente, serra ma main jusqu'à ce que ses ongles s'enfoncent dans ma chair. Sophie, tenant Jules contre elle, murmura un « désolé ». Grande sœur qui sonnait faux. Ses yeux brillants d'un triomphe qu'elle ne s'avouait pas. Ce soir-là, nous partîmes. Pas loin un petit appartement à Avignon, où les remparts médiévaux semblaient nous protéger des fantômes provençaux. Mais le vide me rongeait. Je revoyais la maison, sa cuisine aux murs jaunis par la fumée des feux de cheminée. Le grenier où Sophie et moi avions caché nos poupées pour rêver d'aventure. Camille, avec sa patience infinie, m'enlaçait la nuit. Ses lèvres sur mon cou, ils ne te définissent pas. Élise. Notre amour est notre maison. Pourtant, la rage bouillonnait. Était-ce cela? L'héritage des Moreau. Une maison volée pour un amour tu. Les semaines devinrent des mois de silence radio. Pas un appel de mes parents. Pas une carte de Sophie. Jusqu'à ce printemps 2025. Quand une lettre arriva. Cachetée de cire rouge comme un sceau royal. Reviens pour l'anniversaire de Jules. La famille se réunit. Était-ce un piège ou une olive tendue? Camille, les yeux plissés, me dit, va. Affronte-les. Pour nous. Je partis seule. Le cœur battant comme un tambour de carnaval arlésien. Traversant les champs de coquelicots qui rougissaient sous le soleil d'avril. La maison m'apparut inchangée. Mais altérée, les volets repeints en bleu vif. Signe de la main de Sophie. Henri m'accueillit d'une accolade raide. Marie d'un baiser froid sur la joue. Sophie, plus épanouie que jamais à 29 ans, me présenta Jules qui gazouillait dans ses bras. Il marche déjà presque, dit-elle. Fière. Le dîner fut un chant de mine, discussion sur les vendanges. Évitant tout ce qui touchait à l'âme. Mais quand Jules s'endormit, et que le vin rosé coula trop librement, mon père lâcha, on a fait pour le mieux. Élise. Tu comprends. N'est-ce pas? La discrétion. C'est la clé en Provence.
La fureur remonta comme une vague. Discrétion. Vous m'avez déshérité pour un amour que vous refusez de voir. Camille est ma vie. Pas un secret à enterrer sous vos vignes. Les mots hurlèrent dans la salle à manger, faisant trembler les verres. Marie pâlit, se signant. Henri rugit, c'est contre la Bible. Contre la nature. Sophie intervint. Voix tremblante, Élise. Pense à Jules. Il grandira ici. Avec une tante. Normal. Normal. Le mot brisa quelque chose en moi. Je me levai, renversant ma chaise. Normal. Vous parlez d'amour comme d'une maladie. J'ai restauré cette maison avec mes mains. Pleurez Luc pour vous faire plaisir. Cachez mon cœur pour ne pas vous blesser. Et vous la donnez à Sophie parce qu'elle pond un enfant avec un homme absent. C'est ça. Votre valeur familiale. Les larmes coulaient. Chaude. Libératrice. Camille, que j'avais appelée en urgence, arriva comme une furie. Sa voiture garée en travers de la cour. Laissez-la tranquille. Élise mérite mieux que vos préjugés étroits. Le chaos éclata. Henri cria. Marie sanglota. Sophie serra Jules contre elle comme un bouclier. Mais au milieu du tumulte, quelque chose bougea. Sophie, les yeux baissés, murmura, j'ai toujours su. Élise. Pour Camille. Et j'ai laissé faire parce que j'avais peur de ne pas être assez sans la maison. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis la petite sœur vulnérable. Pas la rivale triomphante. Camille, sentant le vent tourner, s'approcha. Tendant la main, on peut toutes guérir ça. Ensemble. Henri et Marie se turent. Épuisés. Le silence s'étira. Lourd comme l'air avant l'orage. Puis. Mon père. La voix éraillée, peut-être. Peut-être qu'on a eu tort. La maison est à toi. Élise. Ou à vous deux. Si tu veux. Pas une capitulation totale. Mais un pas chancelant vers la lumière. Marie hocha la tête. Essuyant ses larmes, Dieu pardonne l'amour. Si c'est pur. Montre-nous. Ma fille. Nous repartîmes ce soir-là. Camille et moi. Enlacés dans la voiture. Sous un ciel étoilé qui semblait enfin complice. Sophie promit des visites. Sans masque. La maison. Elle attendrait. Notre vrai foyer était là. Dans nos cœurs entrelacés. Forgés par le feu du rejet et la grâce du pardon. En Provence. Les racines plongent profond. Mais les amours vrais s'envolent libres. Comme les papillons sur les lavandes en fleurs. Les jours suivants furent un tourbillon d'eau amère. Avignon nous accueillit avec ses fontaines murmurantes et ses marchés aux herbes fraîches. Où Camille et moi flânions main dans la main. Osant enfin les regards publics. J'avais 35 ans. Et pour la première fois, je me sentais entière. Pas une ombre dans la maison Moreau. Nous louâmes un atelier près du Palais des Papes. Où elle sculptait des figures de femmes enlacées en argile rouge. Et moi, je repris mes études d'œnologie interrompues. Rêvant d'un vignoble lesbien. Bio et fier. Mais le passé n'est pas un livre qu'on referme d'un claquement. Une lettre de Sophie arriva une semaine plus tard, viens pour Pâques.
Jules veut voir sa tante Élise. Et Camille. Le ton était timide. Suppliant. Je montrai le papier à Camille. Qui rit doucement, allons-y. Montrons-leur que l'amour n'est pas une faute, mais une force. Nous partîmes. Le cœur gonflé d'espoir prudent. À Saint-Rémy. La maison bruissait de vie nouvelle. Sophie avait accroché un tableau de Camille au mur du salon, notre portrait sous l'olivier. Un geste de paix. Henri, assis dans son fauteuil usé, nous offrit du vin de sa dernière cuvée, pour la famille élargie. Marie, avec un sourire fragile, serra Camille dans ses bras. Bienvenue, ma belle. Jules. 13 mois maintenant. Trottina vers nous. Babillant, tata. Et dans ses yeux bleus, je vis un avenir s'enchaîne. Ce ne fut pas parfait. Les dîners comportaient encore des silences gênés. Des questions voilées sur « Comment vous vous êtes rencontrés ?» Henri grognait parfois contre ces modes parisiennes. Mais il posait des questions sur les bijoux de Camille, feignant l'intérêt. Sophie et moi. Nous parlâmes des nuits durant. Après que Jules se fut endormi. J'avais peur. Élise. Peur d'être la déception si je n'avais pas la maison. Mais te voir souffrir. C'était pire. Nos larmes se mêlèrent. Et nous rîmes ensuite. Comme autrefois. Des souvenirs d'enfance volés au champ. Camille devint le ciment. Avec son humour caustique. Elle taquinait Henri sur ses vignes, si les raisins s'aiment entre eux. Pourquoi pas nous? Il rougissait. Mais souriait en coin. Marie l'invita même à l'église un dimanche. Non pour convertir. Mais pour revoir les vitraux ensemble. Lentement. La maison redevint notre pas par legs. Mais par choix. Nous y passions les week-ends. Transformant le grenier en atelier partagé. Où peindre et sculpter effaçaient les ombres. L'été 2025 apporta la consécration. Lors de la fête du village. Sous les guirlandes lumineuses et les airs de farandole. Camille et moi dansâmes. Nos corps collés dans la foule joyeuse. Pas un murmure hostile. Au contraire. Des regards curieux. Puis complices. Sophie. Avec Jules sur les épaules. Leva son verre, à Élise et Camille. Les vraies racines de cette maison. Henri et Marie applaudirent. Fiers. Enfin. Aujourd'hui. À 36 ans. Je marche dans les vignes avec Camille. Nos mains liées. Sentant la terre provençale sous nos pieds. L'amour n'efface pas les cicatrices, les restes discrètes résonnent encore dans les vents froids, mais il les transforme en tatouages d'honneur. Nous avons gagné notre maison. Non en pierre. Mais en cœurs ouverts. Et dans ce coin de France où les lavandes murmurent des secrets. Nous semons les nôtres. Libres et fiers.